Triss could not help Geralt, yet she did direct him to Corrine Tilly, an oneiromancer and an expert at finding the lost and the missing. Guided by Corrine Tilly, the Witcher had a dream. In it, Ciri and I, the bard Dandelion, were reunited. Geralt now knew that to find Ciri, he would first need to find his dear old friend. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel ครับและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรนะครับพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่35นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเป็นเกมที่ยาวนานมาก นานจริงๆนะครับตอนนี้จากพาร์ทที่แล้วครับเราเข้ามาที่นี่นะแล้วก็เจอเพื่อนเก่าก็กำลังมีปัญหานะครับดูพวกคนไร้บ้านมายึดบ้านนะคือเรามาตามรอยของซิรินะครับแล้วก็ต้องทำเควสนะครับตอนนี้ไปคุยกับพวกผู้หญิงต่างๆ Looking for something? Just checking to see that everything's in place. Buggers might have hauled something off for pawning. Actually, glad you're still here. Wanted to ask you about someone. ถามถึงแต่ละคนได้เลยเหรอ Though well she knows the touch of silken lace, she shuns not straw when gripped in lust's embrace. Molly keeps things tidy for the Baroness Lavalette. A baroness within reach and he settled for a chambermaid? Dandelion's not one to judge folk by their station. You know that. Like he says, in the alcove, we're all equals. Yeah. Guess a true poet observes life in all its aspects, examines it from all perspectives. If I didn't know him better, I'd say he was jealous about this Marabella. ขอถามข้อมูลให้จบก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนะครับ Former pupil. And well, the tales he told me about her. Doubt I want to hear them. ส่วนเพื่อนของแกรอนะครับเดี๋ยวผมขอทำเควสพวกนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยเขานะ Meaning? She had him wearing mummers' costumes. Took to calling him Christian, referring to herself as Anastasia. Huh, truly perverse. He didn't ken half of it. Called him a stallion once. That's the fool took it as a compliment, till she pulled a bit in the reins into her cupboard. Poor bastard fled out the window. Vespula. Name rings a bell. She threw his knickers out the window. That's her. Hollered something about him being a scoundrel with a voice like a consumptive pheasant. That's her. Threw flower pots at him. Guess soul flames never die. ขอถามไม่ครบนะครับเดี๋ยว Like ค่อย a ไป rose นะ abashed of its crimson hue, fair Rosa would sink into humor's blue. She shunned her lessons in civility to swing her dwarf with agility. Dwarf. Never suspected he'd be so humble. Dwarfs what Rosa var Atre named her Guihir. Well chosen, eh? Her dad's a Novgardian aristocrat with the imperial legation. Commissioned Dandelion to tutor Rosa and her sister in the art of rhetoric. But we, Rosa, preferred swordplay. How dare she reject the great bard in favor of a common swordmaster? More than one, it seems. Week on week, we get fresh gossip about her thrashing another instructor. So bad he resigns. Word has it her dad's now looking to hire her next victim. I mean, instructor. เก่งขนาดนั้นเลยนะฮะ A figure most rare, her nature dual. Look deep in her eyes or be made a fool. Well, well, seems fascinated with this one. Not without reason. Never been much for elven women myself, but this one's exceptional. Dare say Francesca Finderbeard be jealous. You want to take this one then? Nah, you can have her. Why? See, elven beauty's like a young Beauclair wine, whereas I prefer vodka straight up. หมด Well, know about all I wanted to know. Thanks for your help.
ควสเดี๋ยวนะไม่ใช่โอ้นี่ผมจะมาที่นี่ก่อนนะครับไม่ออกประตูหลังเหรอเอ้าทำไมถึงออกประตูหลังประตูหน้าก็มีทำไมไม่ออกร้านซักรีดมีโจรด้วย I will get you every last copper with interest. Give me a week, please. Horson's no banker. He's an honest man. You pay on time, you get protection. You don't ตัว pay. ตลกเหรอฮะโดนตบ What you hollering for, stupid wench? What are you hoping for? ผมนี่ไง A knight ฮะ in อัศ shining วิน armor? Close enough. Keep out of this, greyhead, not your โอ้โห ไอ้งอก จ่ายให้เหรออ่ะจ่ายให้จะได้จบปะ This เกียรติมี coin เรื่องนะ and leave. That ain't how it works. Vespula's to pay or be taught a lesson. Already given her a verbal reprimand. Now go before I teach you a lesson. จะไปดีๆหรือว่าจะตาย Come ฮะ on. Gold's gold. Thank you. Oh, thank you. To think there are men who'll help a stranger out of the kindness of their hearts. 200 Not เลยนะ entirely out of kindness, and you're not แพง entirely a มากเลยไป stranger. ติดที่อะไรเขามาฮะ Oh, I know you. You're that witcher took Dandelion out whoring. Gerald, right? อ่ะ Not Gerald. Geralt. Oh. Dreadful sorry. What do you think? Where could Dandelion be? Probably out whoring. That horse pheasant. That คน lying ชักชู scoundrel. คนโกหกหลอกลวง What did he do to get your goat? Same thing as ever. Prize bullshitter came back saying it was till death do we part this time. And no more than a week passed before I spotted him in Harbourside, strolling with some trollop on his arm. 'Twas the last straw. All those questions about the washerwomen at the bathhouse, then this. I beat him black and blue and threw him out on his ear. Dandelion ask you about other washerwomen? Not terribly subtle even for him. Maybe he likes some sudsy. Maybe. But what did he ask about, exactly? Oh, this and that, really. What's it like at the bathhouse? Have I got any friends there? What are their working hours? I don't know. Maybe he's looking to hire one for his tavern. Maybe I got all in a huff for no reason. This woman heต่อ was นะครับ with in the harbor. Who was she? Claimed she was his niece from Covere. Ha! Horvere, more likely. Corset so tight her eyes were popping out her head. His too, come to think of it. An artist or a whore. Doesn't much matter as they're one in the same. อ่ะขอบคุณ Thanks for your help. Listen, when I find Dandelion, anything I should tell him? No. I mean, tell him he's a two-faced snake, but it would be nice if he dropped by. แต่ก็ยังมีใจอะนะปากก็บ่นว่าเจ้าชู้ปิ้นป้อนกระล่อนไม่อยากยุ่ง แต่ก็ยังรักเขาอยู่นี่แต่ว่ามันให้ไปทีละคนตามเนื้อเรื่องผมวิ่งไปตามจุดปลักก็แล้วกันเสียไป200ฮะภารกิจอะไรขูดเลือดขูดเนื้อผมเนี่ยกว่าจะได้200นี่เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะต้องเก็บของเอาไปขายด้วยดูในแผนที่เหมือนมันจะไกลกันนะครับแต่ก็ไม่ไกลกันเลยนะ I'm a friend of Dandelion's.
Looking for 𝙆𝙆. You've come to the right spot. How might I be of service? Need something shortened? Patch your trousers, darn your อีกแล้วเหรอ socks. You 𝙆𝙆? Yes. Now pick your jaw up off the floor. Sorry, I thought 𝙆𝙆 was one of Dandelion's girlfriends. Oh, so it's that. Wait here. อะไรเหรอฮะผมงงแป๊บหนึ่งนะอ๋อคนที่แท้จริงคือคนนี้ใช่ไหมไม่ใช่ So you're... 𝙆𝙆. หรอ Did you and Dandelion... I mean... How did you two meet? I met him one night in a tavern. He was blind drunk. เราต้องรู้รายละเอียดเพิ่มเติมให้หมด What นะ happened? What do you think? We spoke. That's it. I'm not sure what you're getting at, but I should make one thing clear. Men don't interest me. Told him that as well. Luckily, Dandelion's an open-minded fellow. We had a lovely evening. He became a loyal customer afterwards. Dandelion visit your shop often? I tried many times to talk him into a decent doublet. Sadly, he'd only come in to get a button rear fixed or a hole patched. When did you last see him? Some time ago. He brought in one of Zoltan's jerkins, insisted I sew on an extra pocket. Odd as requests go, I had the distinct feeling he'd actually come to talk. ถามไม่หมดนะครับ What did you and Dandelion talk about? He asked about anything in particular? Let me think. Had an ordinary chat, really. Although, indeed, he did keep asking about Kalkstein. If Dandelion and I hadn't laid our cards on the table at the start, I might have suspected he had a history with the alchemist. He spoke like a lovesick bird. เขาน่าจะสืบหาข้อมูลอะไรบางอย่าง desperately หรือ wished เปล่า to meet with him. Kalkstein's in Novigrad? Wouldn't mind seeing him myself. You're too late, I fear. The witch hunters nabbed him recently, burned him at the stake in Hierarch Square. But as he perished, the goings-on, impressive. Fiery beasts circled his pyre, then rose into the sky and exploded to form letters. Really? What did they spell? Radovid sucks flaccid cock. ไม่อ่านก็แล้วกันนะครับอ่านเองนะคำนี้นะ I know this is none of my business. ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้อ่ะ Why do I dress up? As a child, I dreamt of becoming a Doppler when I grew up. I became a tailor instead. Discovered clothing. Costumes can express all the complexities of one's personality. I'm a Redanian countess one day, a dockside thug the next. That is true freedom. ผมไม่ได้ไปตีชุดใหม่เลยนะหรือว่าซื้อ Have ชุด you ใหม่เลย never นะครับ thought to become someone else? Even for a moment? Must be horribly boring being a witcher all the time. I managed to stay interested. โอเคขอบคุณนะครับ Thanks for your help, and nice to meet you. I can help with much more. If you need new trousers or a vest, you know where to find me. เนียนขายชุดด้วยขอดูหน่อยได้ไหมว่า Greetings. Come to look over my มี spring อะไร collection, ขายบ้างนะ perhaps? ครับขอดูหน่อยนะ Glad to take a glance at what you got. Of course, please do. If anything chafes or pinches, I can alter it on the spot at no charge. Once I'm done, it'll feel like you're wearing nothing at all. จริงเหรอแต่ว่ามันก็เสื้อผ้าธรรมดานะแต่พวกนี้น่าจะเป็นของเควสนะเนี่ยนี่ซื้อมาเลยคือมันไม่ต้องมาอีกนะโอเคไป So long. โอเคไปหาคนต่อไป Getting cold. คนแคระก็เยอะนะเนี่ยเอาไปเล่นไปผมอยากได้คอลเลกชันใหม่จริงโนวิกา
Eternal fire protects us. Gives monsters the shits. Hey, there are เจอพ่อค้าบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวเสร็จเควสนี้ผมคงต้องไปหาพ่อค้าแล้วแหละไม่ใช่พ่อค้าสิช่างตีเหล็กพูดผิดพูดถูกอีกแล้วฮะอะไรเอ่ย Geralt of Rivia, Witcher. White Wolf, they call you? You stand accused of offending religious sentiment. We've orders to take you in for interrogation. Surrender your weapons. ไม่ครับไม่ข้ามศพข้าไปก่อน Told you we wouldn't fool him. Well, you're due a beating. It'll just be more of a challenge. Remember the preacher who spoke of witches and witchers? A man you humiliated before his faithful. He asked that we administer a sacrament on his behalf. Your last rites. ได้อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ๋อทหารยามไม่ยุ่งด้วยนะครับทหารยามมันเชียร์ว่าไงหนุ่มว่าไงหนุ่มว่าไงหนุ่มว่าไงอุ้ยทหารยามตาย Lucky you did that. sorry ครับผมไม่ได้ตั้งใจคือพวกคุณไม่หลีกกันเองsorry นะ sorry จริงๆครับได้ขาไก่มากินข้ามศพเราไปก่อนนะคิดจะมาจับผมเหรอยกทหารมาทั้งกองดิพวกคุณต้องลุมผมมีพ่อค้าขอดูแป๊บขายอะไรบ้าง Welcome. What can I get the honourable gentleman? New Poo Lanes, perchance? I've not got a true pair, but they'll be the same size. ได้มีอะไรขายบ้าง Fine. Show me what you got. So what don't I got? Something for everyone. Seek and you shall find. Cheap too. ถูกเหรอเมื่อกี้ผมลืมขายชุดนะผมดีกว่าใช่ปะใช่ดีกว่านะผมเอาอ่านมาขายที่นี่มันจะได้ราคาแพงไหมเอ่ยแป๊บนะตังมันมี400ขายตังมันไม่พอแล้วนะครับแค่นี้ Thanks. Come again. Cheap as it gets right here. ของถูกจ้าที่นี่ ถามจะซื้อแต่ก็ไม่ซื้อนะผมเมื่อกี้เหลือบเห็นของโรสใช่ไหมขอดูหน่อยสิอันนี้ของโรสหัวโจมตีความแรงของเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันพวกหัวเนี่ยก็ค้างข้างล่างมาขายอะไรผมอยากได้คอลเลกชันใหม่สมุนลูกน้องข้างในเหรอผมคุยด้วยหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงคุยด้วยหน่อยสิขายอะไร Hello there. Pawning or buying? มาซื้อShow me what you have in stock. มีแต่คู่มือซึ่งผมมีแล้วเอาชุดมาขายไหมอาวุธขายเหรอแต่ว่านะครับผมไปดูมานะเราต้องขายของที่มันตรงสายไม่งั้นมันจะได้ถูกมากเลยพ่อค้าอาวุธขายซื้ออาวุธขายอาวุธพ่อค้าประมาณนี้ก็ซื้อขายตามปกติผมไม่แน่ใจว่าต้องขายอะไรให้มันยังดีกว่านะครับ So long.
โอ้ sorry คนน่าสงสัยอ๋ออันนี้ร้านตัดผมที่ผมเคยมาใช่ปะแต่เขตนี้เป็นเขตเสื่อมโทรมเหรอทำไมวัชพืชต้นไม้ใบหญ้าเยอะจังนี่ในนี้เอ้าเด็กๆ Excuse me, I'm looking for Marabella. คนข้างหลังถูกกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ I am she. Wait outside. Class is in session. อ่ะได้สิข้าจะรอนะครับ I'll wait. It won't take long. It turns out he'll not come after all. Why not? Oh, right. รอจนกว่าจะเลิกเรียน What a bloody day. เลิกเรียนกี่โมงฮะนี่เลิกเรียนกี่โมงอ่ะเลิกยังยังเหรอตะวันตกดินฮะ Greetings, Haggard. เก็บข้าวของแล้วกลับบ้านมาขอคุยด้วยหน่อย Yes. What do you want? I know you saw Dandelion recently. Oh, yes. Longest afternoon of my life. He read you his poems? No. We perused the illustrated guide to fungi. Maybe... No. Won't even try to guess why he wanted to do that. Mold. That was his interest. สนใจในเชื้อรา When his hand abandoned my knee to point at a figure of penicillium, I knew the fire between us had died. Permanently. See Dandelion after the fungus incident? No. I even considered granting him another chance. His heart of hearts is pure gold. He simply needs a bit more discipline in his life. But he never came back to see me. ไม่ได้มาเพราะชอบผู้หญิงพวกนี้นะมาเพื่อเอาข้อมูลบางอย่างนะครับอย่างผู้หญิงคนนี้ก็มาเชื้อรา Dandelion wrote about you. มาหาเชื้อข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อรานะครับ Really? Did he mention my poetry? Horses have always fascinated me. I've always longed to extol their noble beauty. Did you see any of my work at Dandelions? Mere exercises, true, but I'd be curious to know what you thought of them. แล้วถ้าผมไม่รอจะเกิดอะไรขึ้นฮะ No, didn't see any. Gee up! The snakely whip rose skyward. Jee-haw! Crack! She reined the beast in. The stallion danced betwixt her thighs. Lather bathed its chinny chin. Sorry, don't know much about poetry. Thanks for your help. Farewell. เรียบร้อยในนี้ต้องมีหนังสือให้ผมเยอะขออนุญาตนะในนี้สิ่งที่ไม่ควรมีในโรงเรียนยึดครับนี่มีแต่วายไปดับไฟเขาทำไมแกแล้วยังไม่เก็บหรอนกนางแอ่นอีกเลยถ่ายได้ไหมหนังสือที่มันอ่านแล้วเนี่ยมีแต่นกนางแอ่นอะไรนักหนากับนกนางแอ่นมีหนังสือซ้ำๆกันเยอะแฮะนี่เบียร์อยู่ชั้นหนังสือใครแอบมาซ่อนเด็กคนไหนตีมือความปรารถนาครั้งสุดท้ายอันนี้คือโรงเรียนเอื้ออาทรเหรอโอ้มีแต่เบียร์คุณครูครับมีเด็กแอบเอาเบียร์มาซ่อนในโรงเรียนตีมือเลยนะเป็นเด็กคนไหนเอามาซ่อนไว้เนี่ยที่นี่มีแต่หนังสือหนังสืออย่างเยอะโอเคไปหาคนต่อไปกันอยู่ไหนเอ่ยทำไมนี่ไงมาทางนี้โอเค
ทำไมมันให้ผมอ้อมไปทางนั้น ไปทางนี้ไม่ได้หรอโอ้ sorry ครับ วิ่งไปโดนมันจะมืดแล้วนะเนี่ยทุ่มหนึ่งแล้วนะครับในเกมมีร้านตัดผมอยู่ข้างล่างเป็นโซนใหม่นะผมยังไม่เคยมาแถวนี้นะครับเนี่ยผมยังไม่เคยมาเลยเนี่ยสวยนะสวยนะเอาใครมาเล่นดนตรีอะไรอะไรเอ่ยใครอ่ะ This baronet's Lavallette's villa. Shouldn't interest you. The baroness don't mingle with just anyone. Don't worry. I'm here to see your chambermaid, Molly. Out of the way. Baroness is riding out. Be gone. เอ้าไม่เป็นมิตรซะงั้น Geralt of Rivia at my doorstep? Surely this is no chance encounter? Greetings, Baroness. Greetings, General. You're right. ท่านแม่ทัพ I'm here for a reason. There's no mistaking you. But for etiquette's sake, Mary Louisa Lavalette, an imperial general and a witcher meet, and know each other. Surprising. เคยเจอกันมาก่อนนะครับ And how? Imagine this, Louisa. The Emperor desired a chat with the Witcher. I, too, was fortunate enough to meet him then. So Geralt of Rivia now works for Emperor Emir. Interesting. Has Var Emry sent you to rid Novigrad of monsters? Looking for a girl named Molly. Heard she works here. My maidservant. I'm afraid she's currently at the home of my dear friend Patricia Vegelbud. Perhaps Geralt could accompany us. He could speak with Molly at the races. Is that something you consider, Witcher? Care to partake of some sophisticated diversion? Well, if Molly'll be there. On our way then. เผื่อว่านะเผื่อว่ามันจะอะไรจะดีขึ้นนะครับให้ความร่วมมือหน่อยแหมไม่คิดว่าจะได้ไปก็ได้ไปนะเวลาแข่งม้าผมต้องไปแข่งด้วยกันเหรอหรือว่าไงผมยิ่งขับม้าไม่ค่อยเก่งเลยโหลดนานจัง We've arrived. จะมืดแล้วนะก็ยังแข่งกันอยู่หรอ My father owned a similar estate in Bruges. As a young girl, I'd travel there often to ride. Shall we look at the horses? Do you like horses, Geralt? I guess so. Called every horse I've had Roach. เรียกมาทุกตัวว่าโรส The grey mare is Cantarella, sired by Cahir, the champion from Vol. Grey's a nice color. For horses, too. My coin's on the black stallion, Nemrod, purest Nilfgaardian stock. Surprised he didn't salute you, General. Know anything about the chestnut or the bay? The chestnut is Thunderbolt, a pure-blood Retanian, gallant steed, but too headstrong for my taste, difficult to control. ยากที่จะควบคุม And the bay hails from Zerrikania. Lord de Volta acquired him recently. I know little about him, though Zerrikanians are reputed to have incredible stamina. ถามเข้าเรื่อง Is นะครับ Molly a horse? Pardon? I did come here to see Molly after all. Patience, Witcher. She ought to arrive soon. I asked Molly to join us as soon as she was done with her chores. She shouldn't be long now. All depends what you asked her to do, milady. But I don't really have a choice. I'll wait.
seem to know your horses. No is not the word. Morvran's a true expert. I find them to be far more honest than men. Must say, I'm curious how you manage in the saddle, Witcher. Mostly just try to stay in it. What would you say to a little race? นั่น Not ไง what I came here for. Don't make me beg, Witcher. ต้องขี่ม้า Tell แข่ you ง what, ใช่ไหม win, and I shall give you my finest saddle, made in Nilfgaard proper of beautifully ได้ tanned. อ่านม้าอ่ะ Why แข่งก็ not? แข่งนะครับ Wouldn't mind seeing if your knowledge of horses translates into riding skills. Well said. So, which steed do you choose, Witcher? ขอตัวสีเทาได้ไหมชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้เมื่อกี้อ่ะอ่ะ The grey mare looks nimble. Besides, knew a man named Kahir once. I'll go with her. I'll not ride with you, but I shall bet on a steed. Nemrod will win, no matter the rider. In that case, I shall try my luck on the 𝙤𝙤 Bay. I see no point in delaying this. Let's begin. ถ้าชนะผมได้ม้าตัวนี้ใช่ปะโรสตัวเก่าคือจะไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมอัศวินขี่ม้าขาวนะอ๋อฮะ3 2 1ไป Faster. ไปไวจัดบอกเลยไวผมขี่ม้าสายไปสายมาขอกำลังม้าเพิ่มแป๊บหนึ่งไม่ใช่ปิ๊บแป๊บหนึ่งบางทางแล้วก็สปีดนะฮะผมเชี่ยวชาญการโกง อีกไกลไหมเนี่ยแต่ว่าเหนื่อยช้าเหมือนกันนะเนี่ยบังไม่ให้แซงบังโอเคชนะใช่ปะ What a thrill! A beautiful victory. ผมเลือกจุดจังหวะ You carry yourself exquisitely in the saddle. จังหวะพักม้าผิดไปหน่อยนะเกือบไป That is yours. พอได้อ่านม้าแต่ไม่ได้ม้านะ Could I talk to your chambermaid, milady? Ah, yes, Molly. That is why you came here after all. The portly young woman. That's her. คนนั้น Speak to her. And you must find us when you're ready to return to Novigrad. We'd be delighted to join you for the journey. ถ้าจะกลับก็มาหาพวกเขานะครับโอเค Well, now the freak. อย่าป้าผมมาหาสาวใช้ I'm Molly, my lord. Wish to see me? Call me Geralt. Geralt? That Geralt? The one Dandelions rescued time and time again? ยกยอหน่อย Wouldn't be here if not for Dandelion. Told me all about your adventures. How he'd ready you for battle with his songs. How he tamed the Kairan by playing his lute. I meant that literally. Dandelion's why I'm here. Came to ask you about him. Know where he might be? No. Sadly, I haven't got a clue. We've not seen each other in ages. The Baroness don't approve of our acquaintance. Says Dandelion's a good-for-nothing layabout. Can you imagine? ก็ไปหลีสาวเยอะเกินนะ Or maybe his sister could help you. Such a nice girl. น้องสาวเหรอจำครั้งล่าสุด Any chance you remember your last conversation with Dandelion? Course. He came to borrow some coin for a barge. What? Why do you need a barge? To take me on a romantic cruise of the canals by the light of the moon. Said there'd be strawberries and that wine with the bubbles, and he'd sing me arias. But I've not seen him since. You do realize Dandelion doesn't have a sister.
Sure he does. Saw him myself. Funny, she don't look like him at all. Blonde for starters. สิริหรอ Maybe they've different fathers. Different mothers, too. Maybe. But you could see he cares for her. Looks after her. The way he carried her packages and... Know where I can find her, Dandelion's sister? I know. Whenever I ask Dandelion when we visit her, he'd grow all quiet and then change พบ the เบาะแสสิริ subject. นิดนึงนะครับ โอเคขอบคุณนะ Thanks, Molly. Wait. Before you go, I've got a request. Dandelion told me once he'd show me his etchings, but he never did. And I'd so like to see them. Won't be too hard to convince him. He loves showing off those etchings to anyone he can. Oh, that's wonderful. Thanks. คือ And หล good ง luck รัก to you แบบ on your หลงเลย search. อ่ะ คนนี้นะ หลงแบบหลงจริงๆอ่ะ กลับไปด้วยตัวคุณเองหรือว่าไปไหนและราชา โอ้พันกว่าพวกเขาอยู่ไหนฮะมันอยู่ข้างบนเคคือผมไม่วิ่งไปเองแน่นอนครับถ้าไกลขนาดเนี้ยผมต้องขึ้นไปหาทางไหนอ่ะแป๊บนึงนะโอ้ไปทางนี้ไม่ได้ด้วยข้างหลังเหรอแหมรัดก็ไม่ได้ไม่ให้ไปโอเค Geralt, there you are. Shall we return together? กลับครับกลับ Gladly. It's a long way to Novigrad. Road ought to seem shorter with some company. I'd say the same. Well then, let's go. ครับกลับ มันไกลเกินฮะผมไม่อยากวิ่งไปเองกลับดีกว่ากลับพร้อมพวกนี่ไงกลับพร้อมคัสซีนฮะโอ้กำลังเช้าเลยเมืองใหญ่เอาการเหมือนกันนะเอาเรื่องเลยนะโนวิการ์ดอ่ะคือถ้าจะตีก็ยากอ่ะบอกเลยยามหลับฮะ Thank you for your company. Likewise. See ya. ยามหลับครับพี่หมอฟ้ายามหลับเนี่ยอันนี้คือยามหลับยามตื่นยามง่วงเล่นอะไรของผมเนี่ยเสียเวลาไปทำเควส ลงฝั่งนี้ได้ไหมป้ายประกาศอยู่ไหนครับอ๋อด้านบนพ่อค้าคนนั้นยังไม่ไปนะในนี้ไปได้ไหมไม่ได้มันเป็นน้ำเกิดอะไรขึ้นขอเข้าไปได้ไหมอันนี้คือทหารฮิปกาดใช่ใช่ไหมไม่ใช่มั้งจริงเหรอแต่ว่าผมเข้าไปได้ใช่ไหมล็อกอยู่เข้าไปไงอ่ะหาทางเข้านะครับแต่พวกทหารพวกนี้คงไม่ให้เข้าไปแน่ขึ้นตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะเข้าไปยังไงเดี๋ยวนะเข้าไปยังไงก่อนฮะวิ่งดูรอบๆสิตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่าอุ้ยใช้ความบ้าของเกมไม่ได้มันมีอะไรกั้นอยู่โอ้ไม่ได้เลยฝั่งนี้ What's the hurry, my prince? มีคนแอบเห็นอุ้ยเข้าไปยังไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรื่องหาทางเข้านี่ผมไม่ค่อยถนัดนะทางเข้ามุมอื่นอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยบางทีมันมีทางง่ายๆซ่อนอยู่ซึ่งผมก็ไม่รู้ใช่ไง
คนรับใช้คุยด้วยได้ไหมใส่หัวไปไม่ไปครับแถมจะขโมยของด้วยให้ไหมล่ะถ้าไม่ให้ผมฆ่านะล้อเล่นไม่มีอะไรเนาะล็อกอีกและWashed your hair lately? แฮมไม่มีทางไปผมเข้าไปยังไงทางเข้าอื่นแป๊บนึงนะ What's he doing here? ครับมาพยายามเข้าบ้านคนครับมาหลอยเข้าบ้านครับอันนี้คือใครตรงนี้ได้หรือเปล่าต่ำๆอ่ะจะรอได้ไหมจะรอไม่ได้เหมือนมีทางเข้าได้ปะล็อกอีกแล้วเกลียดมากเลยมียามเกมแหลกก็เกลียดมากเข้าไม่ได้ล็อกอยู่เหนียวข้างหลังเหรอครับขอไปดูข้างหลังเลยนะเข้าตรงๆแบบนี้ไม่ได้ดูทหารมันคุมแจเลยไม่มีที่ให้ไปเลยนะลงเตรียมเหรอทำไมเศรษฐีนี่ชาวเมืองแถวนี้อ่ะจริงๆมันต้องขึ้นได้ดินั่นไงโอเคเข้าได้แหมเมื่อกี้ไม่ให้เข้า Who are you? Why are you here? Answer this instant or I'll summon the guards. Sorry to sneak in, miss. I'm Geralt, a friend of the bard Dandelion. ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม Geralt of Rivia? The famed witcher of the ballads? What are you doing here, vagrant? How'd you get in? I let no one in the front, my lady. I swear it on the great sun. Not a word. I'll handle this. Hold your tongue, sir. จะจัดการผมเองเหรอ This is Frederick Francis de Bergerac, my new swordplay instructor, correct? Show him to the training room. I shall join him shortly. ได้ยินคำสั่งแล้วนะกองทหารอิสระเหรอครับไม่แน่ใจฝ่ายไหนเนี่ยเป็นลูกเมืองลิ้นเปรี้ยไปครับไป Won't you realise what you've got yourself into? Hope so too. Miss Rosa's got a downright beastly temper. Shows no mercy when she grips a sword. เป็นทหารนิบก้า Grab a wooden one. Take care not to hurt the little miss. Follow me. ครับผมจะตามไปครับต้องสู้ใช่ไหมต้องสู้ถึงจะชนะ You're my new instructor. Well, Papa clearly went out of his way this time. Wood to start with. I must know your worth. ได้ครับได้โอ้โหแต่งตัวใหม่แฟร์ใช่ไหมโอเค You'll never learn. เป็นไงไม่หญิง
เอาให้ทันนะอุ้ยนี่โอเคยก1ผ่านไป You're much better than the last one. I'm not actually your swordplay instructor. Really? Then who are you? And how on earth did you get in? มาคุยกันหน่อยไหมนะครับ Am I imagining things? Didn't we just have this conversation in the garden? The garden? Yes. In the garden. So what was it you said? Why are you here? ต้องการถาม Came to ask about your rhetoric tutor, Dandelion. Rhetoric tutor? Good one. That is why Papa hired him, but not at all what the bard had in mind. He mostly played his lute and sang for us. I believe he thought he was wooing. Mean he wasn't? But you had some sort of relationship. If you call him chasing after me a relationship. Even so, there was nothing between us. ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Seems my sisters had a bit of fun at our expense. But enough chatter. Stand and fight. I demand a rematch. โอเค Damn it. ว่าไงเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคฮะโอเคเดี๋ยวอีกรอบขอชมนะอุ้ยแป๊บหนึ่งโดนสตันฮะนี่ตีบ้างอุ้ยไม่ให้พักเลยนะแม่หญิงนี่อุ้ยนี่เป็นไงจนมุมไหมให้โอกาสนะให้โอกาสอุ้ย Let's end this. จบเรื่องกันเถอะมันกู้กันไม่ได้เมื่อกี้มันสตันนะ Well, if you're not an instructor, you should certainly be one. Fancy giving me a few private lessons? พลาดไปหลายอันเลยก็ควรจะเป็นคนดูนะด้วยความยินดีเอาใจหน่อย Refuse a request from a lady. What are you two lovebirds whispering about? You asked about my relationship with Dandelion? Well, here's the mix-up's mastermind. Edna Va'atra, the greatest mischief maker north or south of the Yoruba. Hang on. So it was you in the garden. Of course it น่า was จะฝาแฝดนะครับ Why, did Rosa try to play you for a fool? Don't be mad. We've done this since we were children. People have always mistaken us for one another. ถามหน่อย Can นะครับ someone please explain what this is all about? Which of you met with Dandelion? No need to get angry, instructor. I'll explain. Edna sent Dandelion some love letters. She signed my name. Conceited as he is, naturally he fell for it. I was left to repel the aging bard's advances. Rosa, I had the best of intentions, you know that. I felt you needed help taking the first step. You blushed every time he sang a ballad. He'll next sing at คือ your เอาไปเอามา funeral มัน if ก็ you ชอบ don't ทั้ง stop คู่ it แหละ right ผมว่า now. นะมันโยนไปโยนมาแค่นั้นเอง Calm down, ladies. No poet's worth two sisters nipping at each other's throats. Especially not this one. Listen, I just want to know one thing. Either of you seen Dandelion lately? Edna might have. I certainly have not. My dear sister, I would never spend time alone with a man for whom you burn with a secret passion. Burn with passion? For one who incessantly praises another woman's talents? Afraid I've more sense than that. Dandelion act any ขอถาม different ก่อน lately? นะครับ Notice anything strange? Strange? Not really. It's no use, Geralt. She's so enamored she'd hardly notice if he turned into a werewolf. Edna! What?
You needn't pretend he followed convention. Remember when he took us to the cemetery? Rhetoric lessons in a cemetery. Unusual even for Dandelion. We set out to visit the graves of celebrated Oxenford professors. He ended up quizzing us about Margrave Henkel. Who? Eccentric old coot. Died recently. He'd apparently been an important and generous patron of the arts as a young man. ถามต่อนะครับ What are two young Nilfgaardian aristocrats doing in Novigrad? Dying of boredom. Papa's a diplomat. He also has many business dealings in Novigrad. He's a member of the Trade Corporation. Takes us along everywhere he goes, and must then find us new tutors in each spot. And so in Novigrad, the task fell to the poet Dandelion, Rosa's betrothed. Edna! นั่นไงมันแย่งผู้ชายกันน่ะ Bet sophisticated young ladies like you know a bunch about politics. We've picked up a few things. What would you like to know? Wonder how the war's going. Any outcome looming? Papa says much depends on Radovid, and on who captures Novigrad first. What's Novigrad got to do with it? Free city. Never taken sides. Always stayed out of conflicts. Oh, even children know Novigrad's home to the world's largest fleet. And they say the city's treasury's bursting with enough to equip 2 armies. ถามต่อนะครับ Emperor continuing to push north. Courtiers must be เวทนี้ ecstatic. เล่นเอา His 2 confidence อัน must แล้ว be. นะเนี่ย But Papa says that's ยัง not ไม่เสร็จ likely เลย to นะ last much longer. Why not? Papa says the war's disrupting trade, and people are tired of financing the Emperor's adventures. ถามเรื่องอื่นนะครับ Changing subjects. Who'd Dandelion sing about? Know anything about her? I believe she's a poetess, or trabaritz. Very skilled and exceptionally talented, of course. This woman. Not a local, right? I seem to remember him praising her melodious Kaviri accent. Makes sense. He referred to her as Kalonetta a few times. Bizarre names are common in Kavir. Gotta ask Zoltan about this Kalonetta. ถามหมดแล้วเนาะ Been a pleasure, but I've got stuff to take care of. Exceedingly nice to meet you. Please come again. ได้ครับ Well, can I expect any more lessons in future? ที่ไหนเมื่อไหร่ว่ามานะ Awfully convincing, miss. Wonder where you learned it. Name the time and place. House here, tomorrow. Same time as today. See you then. See you, Master Witcher. เผื่อจะได้ข้อมูลอะไรดีๆเพิ่มนะครับชุดนี้แบบวาร์ปเลยอ่ะมีของให้เก็บขวดน้ำเปล่าเควสใหม่บทเรียนฟันดาบมีอะไรให้เก็บนี่มุมห้องมีของไหมน้ำสมุนไพรมีแค่นี้ทีนี้ก็เข้าตามตรอกออกตามประตูได้แล้วใช่ปะเดี๋ยวหมดแล้วนะโอ้โหคนได้ขออนุญาตเลยเจ้าของบ้านไม่ว่าครับเจ้าของบ้านไม่ว่ามีแต่หนังสือโอ้ยบอดี้บ็อกไม่ใช่บอดี้บ็อกดิอุปกรณ์บ็อกยังเก็บได้หรอโอเคไม่ได้แล้วนะไปได้ไหมโอ้โหเข้าตามต่อออกตามประตูได้ได้หนังสืออย่างเยอะสตรีที่ไม่มีใครรู้จักพอดีผมได้ไปแล้วว่ะป้าสวัสดีครับน้ำหมึกแอนตุ๊กตานี่ก็ได้กางเกงเอาไปขายครับ
โอ้โหขึ้นชั้น2ได้ด้วยขออนุญาตขึ้นเลยเผื่อมีของดีเดี๋ยวผมขอไปหาช่างทำชุดเกราะได้ไหมไม่น่าจะมีอะไรเหลือแต่ในห้องนะครับแต่ว่าต้องไปเคลียร์เควสก่อนเนาะหมดแล้วใช่ปะเก็บหนังสือโอเคมีหนังสือใหม่มาเพิ่มแค่2 เล่มใช่ปะโอ้โหก็เยอะอยู่นะเนี่ยหมดแล้วเนาะดอกจันมันหายนะหนังสือเฟซหนังสือธรรมดาโอเคคือแค่เปิดผ่านๆก็ถือว่าอ่านนะครับโอเคไปกันเฟซอีกไกลไหมเนี่ยขอทดสอบโอเคได้เข้าตามต่อออกตามประตูอุ๊ยเกมแหลกแป๊บอยู่ๆทำไมแหลกฮะเฟซอยู่ไหนอ่ะโอ้โหกลับมานี่โอเคกลับไปปรึกษาใช่ปะช่างตีดาบอยู่นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาปรึกษากันก่อนนะครับวิ่งชาวเมืองผู้มั่งคั่งมันมีพ่อค้าอยู่ตรงนี้อุ๊ยแป๊บนึงพ่อค้าไปได้ไหมอันนี้ช่างตัดผมไม่ตัดผมต้องการพ่อค้าแป๊บนึงล็อกอยู่พ่อค้าอยู่ร้านไหนฮะแป๊บนึงพ่อค้าอยู่ด้านบนอยู่ในนี้เหรอพ่อค้าโอเคขายอะไรอ่ะชาวเมืองผู้มั่งคั่งขายอะไรอ่ะขอดูหน่อย Don't be shy now. Looking doesn't cost a thing. There's plenty to behold. This here's a collection of wonders that belong to the mage Eramas. A once-in-a-lifetime opportunity. How do you get a hold of these? Never heard of a mage willingly parting with his treasures? No one asked Eramas's will. He was burned at the stake a fortnight ago. Strange they didn't burn his stuff with him. Witch hunters let you resell it just like that? Why wouldn't they? These are common goods, some valuable only as collectibles, perhaps. Okay. All right, I get it. These items aren't actually common. Rumor has it, each is an enchanted key. Rumor happened to mention where to find the locks these keys open? Sadly, no. Why, if I knew, you could hardly expect me to sell them. Where did Eramas live? At a lovely residence south of Oxenford. Badly damaged now, as he made the hunters pay dearly for his skin. Show me what you have. โอ้โหหน้าไม้ต้องการเลเวล21ของเควสใช่หรือเปล่าผมต้องซื้อไว้นะเนี่ยไอเทมเควสเนี่ยรูปเครื่องหมายตกใจอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้หนังสือนี้ผมยังไม่เคยอ่านหนังสือนี้อ่านไปแล้วแล้วก็อันนี้ด้วยโอ้สุดยอดคู่มือเกวินสำหรับผมถือว่าเป็นไอเทมที่ดีนะ Farewell.
Statuette of a man. Wasn't carved but produced using magic. Ought to ask Triss about it. ควรไปถามทิสแป๊บหนึ่งนะขอดูของหน่อยหนังสือคู่มือการเล่นเกวียนน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเนาะโอเคขอกลับไปปรึกษากัน200 กว่าวิ่งจะมีใครมาหาเรื่องผมอีกหรือเปล่าครับไม่แล้วมั้งแต่ว่ากินเนื้อดิบไปก่อนของอย่างเยอะเหลือแบบเยอะจัดไม่ต้องกลัวนะเมืองนี้เขาจัดกันเป็นโซนเนาะอะไรเอ่ยว่าไงว่าไงครับนี่จะบอกว่าไม่แหลกก็ได้แหลกไปนิดนึงคือแสดงว่าเราบาดหมางกับเขาไปนิดนึงแล้วเนาะเขาถึงมารอตบเราไอ้พวกหน้ากากก็เอาตังค์ไปให้แล้วทำไมเก็บแค้นเครื่องโกรธผมขนาดนั้นถ้าไม่ให้ตังค์ก็ยังพอว่านะก็ตังค์ก็ให้เสียไปตั้ง200ยังมาเครื่องโกรธผมหรอมันไม่ดียังไงครับมีคนมาจ่ายตังค์ให้อยากดูแปลกคนเนี่ยอะไรอ่ะคุยกับอะไรตัวอะไรเนี่ยนกYou're back. You met Poppy? She ought to start talking any day now. เยี่ยวเหรอครับได้มาจากไหนนะ Field Marshal Duda's replacement? The marshal was a parrot. You do remember, right? Where'd you get her? At auction. Some mage's estate went under the hammer. Witch hunters and the Eternal Fire joined forces, staked out his place and rounded the sorry sap up. Put his things up for sale. Happened to be passing by and saw this out. Came with their own cage. How could you resist? Could they? 'Tweren't possible. But dandelions what matters now. So, how'd you do? Learn much? Women on my list hadn't seen Dandelion in a while. All claimed he had been acting อธิบาย strange. ก่อนก็ได้นะ Also mentioned he'd เหมือ been นกับ seeing เขา someone กำลัง else. ถามเราอยู่ที่ผม Thing คิดไปนิด mystery นึง woman wasn't on my ไม่ต้อง list. โยกย้อน What ก็ได้ she นะครับ supposedly like, this lass? Blonde, from Kovir. A Troberitz, apparently, named Kalanetta or something like that. That makes it clear as crystal. It's Priscilla. Aye. Must be her. ถามหน่อย Who's this Priscilla? A Troberitz, like you said. Quite popular of late. Picks up Dandelion with a pair of tits and you've got the general idea. Interesting image. ไม่อ่าน So how Dandelion ขับล้อ handled แหลม his เกิน female double? I think he fell in love. What can I say? Could be he finally met his match. She's his match, all right. Maybe more. The laddie's head's on fire. Lassie's got him whirling. All right. Guess we gotta talk to her. Priscilla works for the Mummers troupe. Reynard and the Foxen. Whenever they're in town, she performs nightly at the Kingfisher. Mean we've been sentenced to an evening of poetry? Must you always? This'll be true poetry, Geralt. You'll see. กรู โอเคนะครับสำหรับพาร์ทนี้โอ้โหเควสนี้2พาร์ทแล้วนะพาร์ทนี้ตัดจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับพาร์ทหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันนะไปอีกไกลไหมเนี่ยโรงแรมโรงแรมนี้เหรอเหมือนผมไปหาสำรวจมาทีนึงแล้วใช่ปะโอเคนะครับ
ถ้าหากชื่นชอบในคลิปที่ผมทำนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปของผมด้วยนะครับทาง YouTube เขาจะได้เปิดการมองเห็นให้คลิปผมเยอะๆนะครับหรือว่าใครที่ดูผมมาตอนนี้ถึงตอนนี้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวนะครับและเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมนะครับสำหรับใครที่มีข้อติชมนะครับมีความคิดเห็นข้อเสนอแนะหรือว่าเทคนิคการเล่นเกมก็ดีหรือว่าชอบไม่ชอบคลิปที่ผมทำยังไงก็ดีนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ